Kanti ulola kanjena ukuhlangana. Sibonga nje ukuthi usibari useze wasigcina, waphelelisa ukuthi usisi eze ngokuphelele la emakhayeni akomfula. Sisuka-ke eMsinga la sisuka khona size la eSikhothe. Siyabonga kakhulu lokhu abakonkomonda abasenzele kona, nobaba bayabonga ekhaya ubuhle abasenzele kona, kuhleze kubuhle njalo. Ney'nkomo zikababa wakhipha zonke usibara, kusalanga ngisho neyodwa, babonga zonke. Inkomo zikakhaya. Inkomo, inkomo, inkomo emshayeni izobola ngumfana wasekhaya usizolusa inkomo zakini, angithi inkomo zikakhaya. Oya, oya.